Salam alaikum. Déjà, je vais commencer par faire نترحم على le docteur Abbash Jamal, ربي يرحمه إن شاء الله ويوسع عليه, euh, victime d'un travail. Donc, il y a une surexploitation des médecins في بلادنا malheureusement. Et ça, on a beaucoup de cas de médecins, les matos, par fatigue, burn-out et tout ça. Cours de garde surchargé. ما يرحموهمش قاع يعطيك ربي يرحمه ان شاء الله ويوسع عليه. دونك حبيت ندير لكم ان بتي ريزومي تاع لا ريونيون اللي فاتت, que je trouve جازت ما عجبتنيش كاع كيفاش جازت. sincèrement, كانوا فيها des très très mauvais signes. Bon, دخلنا, c'était une réunion où censé l'inauguration d'un d'une commission intersectoriale. Donc, يكونوا فيها les 12 membres du bureau national, les représentants par faculté, représentants de tous les résidents en Algérie, avec des gens qui sont censés être des décideurs directs, les secteurs concernés, entre autres le secteur de la santé, le secteur de l'enseignement supérieur, la fonction publique, ministère des Finances et ministère du Travail. Malheureusement, Dina, bon, après une petite inauguration par le ministre, c'était قعد قدام les médias, قال voilà, on fait une inauguration. Bon, on s'est étonné par la présence de personnalités, je sais pas, ماشي تابعين à aucun secteur. Donc, on s'est demandé, moi personnellement, bon, avec tout mon respect, quel est l'intérêt de la présence d'autres syndicats, surtout, bon, avec tout mon respect pour le SNECHU, قلنا معليش, c'est nos profs, on les respecte. Surtout que professeur Belhadj il a fait des déclarations il nous a soutenus carrément fait les déclarations. Mais surtout, la présence de Dr Yousfi, le représentant du SNPSSP des praticiens spécialistes, carrément, il a fait des déclarations que personnellement, تشوكيت. اسمح لي, comment دينا في لا réunion, بعد je vais نحكي لكم هاد الديكلاراسيون. Bon, دخلنا قيل وقال, je sais pas, tanani nanana, on s'est étalé sur les exploits, les expériences de chacun, patati, les mérites. Bon, يعطيهم الصحة, كاين quelques-uns, ils ont fait de belles déclarations, يعطيهم الصحة, c'est des gens qui ont apporté beaucoup à la médecine. On se félicite, mais grosso modo, normalement, احنا قلنا لهم ضيعنا 1 heure à se demander, mais سمحوا لي, شكون هادوما, quelle est leur place. Euh, on a dit clairement qu'on ne veut pas d'intermédiaire, on ne veut pas d'interlocuteur, et on ne veut pas de déclaration par-ci par-là, et surtout pas de déclaration, c'est-à-dire paternelle ou discours de solidarité, je ne sais pas quoi, que les médecins, leur vie, elle est vouée à ça, à ceci, à cela, patati, nanana. À la base, c'est quoi le médecin? On a fait médecine par choix. On sait très bien que notre rôle, c'est d'apporter des soins aux patients, directement ou indirectement, quelle que soit la spécialité qu'on a. Donc, mais il ne faut pas abuser de nos droits aussi. احنا تاني, on est des êtres humains, on a des droits, on a une vie. كما راكم تشوفوا, le médecin, Allah ربي يرحمه, le docteur Abbash, victime d'une surexploitation. C'est un médecin réanimateur connu pour son assiduité au travail. Apparemment, même déjà, comme je te le statut, il s'est exprimé carrément sur, euh, sur une fatigue. Donc, c'était pas anodin. Il y avait des signes. رانا نشوفوا في les conditions de garde. Bref, il y en a 1 heure pour savoir et situer les gens réellement dans leur place. Deuxièmement, on a dit que ça doit être une réunion de travail. C'est chose qu'ils ont accepté. Voilà, c'est une réunion de travail. Ça, réunion de travail, ça veut dire on commence à travailler. Mais c'est une réunion de discussion. Il y a que ça, c'est pas une réunion de discussion, c'est une réunion de travail. Une réunion de travail.
نبداو نيكسبوزيو لي ريفونديكاسيون تاعنا نبداو نحكوا على لي بروبليم. هيا صحه نبداو بلا بروميير ريفونديكاسيون تاعنا قبل ما نحكوا على لي بروبوزيسيون على الديتاي. واش رايكم abrogation de l'obligation du service civil. C'est point هذا ما كان باف دخلنا في دي ديسكور solidarité nationale وطاطاتي vous devez être là vous devez bon كيف لي ديسكور تاع vous devez شاطرين بصح كاسكون لي droits تاعنا نو ما كاش حنا كي ندومونديو لي droits تاعنا وي معليش on doit tous les jours et nos droits الناس راهي طاقريسه ملي شفنا لو ريانيماتور ضربوه في مصطفى باشا لو ميدسان في ابويغا يا نوتر بني مسوس سا سباس تو لي جور هاد لي زاغريسيون ما نحكوش على لي زاغريسيون c'est-à-dire des menaces et tout ça voilà qu'on reçoit tous les jours. Personne ne nous protège et on voit aucun gage de bonne volonté. Tous les jours on souffre tous les jours. On bada par la suite on a le chauffe vous mélangez devoir تاع l'état avec le devoir تاعنا حنا. اسمح لي les zones reculées le désert et tout ça voilà حنا on n'est pas contre notre présence mais on veut pas être piétiné. تعرفوناش تعرفنيش انت ماشي le devoir تاع l'état c'est de fournir la qualité تاع les soins et tout ça et de garantir la présence de médecins ماشي garantir la présence de médecins ماشي تعفس عليهم وعلى les droits تاعهم. Non, garantir la présence d'un médecin, garantir une présence efficace et dans la dignité. La dignité تاعنا راحت. On n'arrive même pas à travailler convenablement. Les régions ne sont pas désertées que par les médecins. Elles sont désertées par tout le monde. كي قبيله هضرت مع جورناليست قال لي وبعد ابخي شكون قلت له اسمح لي قلت له نتايا ديجا ما راكش في الصحراء خو تهضر معايا انت راك هنا ساكن في الجي نتوما تاني علاش انت كيسحقوك في الصحراء لازم يدير لك يا خو une chaîne télé des grands buildings تخدم فيهم avec des bureaux des climatiseurs où tu vas exiger un salaire où tu تدلل عليهم وكلش. حنايا تديرونا توجور هذاك لو بياج نتاع à chaque fois حنا on a une humanité. نقول لكم حاجه اكثر من كاع لي ميدسان بالك في الموند اونتي لامي يحكوا علينا ويحقروا فينا حنا ديزا لي زوبيتو ام يكملوا يخدموا غير على لومانيتي تاعنا وعلى لا كونتينيو انو سور اكسبلواتي ا شاك فوا غير على لومانيتي تاعنا باسكو اسمح لي يا ني مويان ني كونديسيون بور travailler dans la dignité. Qu'est-ce qui nous retient à travailler jusqu'à ce jour? ما كانش سي لو سالير تاعكم الله يبارك. ديجا باش نقول لكم صباح مصطفى باشا لو ديريكتور تاع مصطفى لو دي جي ا كونفوكي لو كوليكتيف بون انا ما كنتش باسكو صباح j'avais des j'avais une astreinte que j'ai dû abandonner parce que il y avait un souci في البويكوت تاع de MS الوغاد. Je me suis déplacé, quelqu'un m'a remplacé à الصحة رحت تماك bon j'ai pas pu راحوا شافوا ورا لهم une note باللي c'est une note mesure illégale pour ponctionner nos salaires. Je vous le dis clairement, la ponction de salaire d'un gréviste est illégale parce que pour ponctionner le salaire d'un gréviste, il faut que la grève soit déclarée illégale. Le ministre n'a pas la capacité pour déclarer que la grève est illégale. Il faut un jugement. Un jugement qui prouve que notre grève elle est illégale باش تماك الوقت dernier en ponction de salaire. هذه le numéro 1. Donc c'est pas vos salaires les راهم حاكميننا في les hôpitaux اسمح لي et c'est pas vos conditions c'est pas les moyens. C'est la seule chose اللي حكمتنا c'est notre humanité, nos devoirs, notre sens du devoir ولا حاكمنا في les hôpitaux. Pas plus. Parce que à chaque fois vous nous accusez à travers quelques médias malheureusement qui nous attaquent tout le temps et qui est en train de, à chaque fois, actuellement, de parler, voilà, les résidents sont en grève, ils abandonnent leur tatati, le malade souffrait même avant notre grève. الناس راه كانوا يموتوا في les ambulances, الناس كانوا يلحقونا dans un état catastrophique. On aurait pu les prendre en charge avec quelques moyens. كون وفرت لهم شويه لي مويان فهذوك لي ولايه فهذوك لي زون والله ما يلحقونا هذو لي باسيون في هذه الحاله. À chaque fois
كي نشوف un malade ولا نقول سبحان الله un jeune ou une jeune fille كيما هذا on aurait pu la sauver, on aurait pu en arriver, ne pas en arriver à cet état critique. Il suffisait d'avoir, je sais pas, une gazométrie, il suffisait d'avoir une VNI, il suffisait d'avoir des petits trucs هكذا سهلين وكانوا حيسلكوا هاد les gens. Voilà. En بعدا bon, في la réunion, on s'est étalé en long et en large dans un discours moral. On veut aucun jugement, aucun jugement. ما تسحقش خويا ما تسحقش jugement. Voilà. حنايا رانا جايين عندنا des revendications, on est adulte على بالنا. Bon, قال لك sur la بداو يدiscuter sur la faisabilité. اسمح لي, il y a pas un moment aussi opportun كيما هذا المومون. Parce que c'est maintenant que la loi va passer. Parce que si ماشي دوكا اللي راح تبدلوا la loi تاع service civil qui a prouvé son échec lamentable, qui a gaspillé des énergies, des vies humaines, qui nous font souffrir sur le plan social, sur le plan professionnel durant des années. باش نروح ونلقى روحي inefficace ونزيد en plus de ça un directeur اللي تجي يعفس عليا كيما يحب ما يعطي لي ni logement de fonction ni moyen ويزيد en plus de ça il me lynche tous les jours. Voilà, لازم نولي نتحيلو سي خونا باش يرضى عليا باش. C'est pour ça qu'on refuse. On refuse pas de faire le service civil, mais on refuse l'obligation qui est anticonstitutionnelle d'abord, qui est un gaspillage d'énergie, parce qu'on est des cadres algériens, les médecins, on est des intellectuels, on n'est pas n'importe qui. Hayati, elle m'appartient, c'est pas n'importe qui في البيرو اللي يجي décider qui m'يحب de ma vie ويعطيني un discours moralisateur lui-même. هيا صدق لاباي تاعك خو صدق لاباي تاعك باطل للشعب انت تاني هيا بدا سوليداريتي هيا كاع نديروا لا سوليداريتي. كاين دي جون راهم يسوفريو. علاش تتبعني لي ديسكور تاع لا سوليداريتي غير حنايا كيسكي اون في كيك شوز كي مونتر كوني با سوليدار مع الشعب. مدينا الدم تاعنا نمدوا حياتنا. الناس راهي تموت في لي كار، الناس باغ ان ايبويزمون كاتاستروفيك، الناس راهي تسوفري. بعد تجي تقول لي انت وني با سوليدار، وني تري سوليدار. ما كاش ميدسان في الموند يشوف اوتون دو مالاد باغ جور كيما حنا نديسكوتيو معاهم. كاين جبدوا لي ان ميدسان يجي يسبوا في لاكارد ومن بعد يروح ما يقدرش ما يبغاش يكمل لاكارد تاعو باغ لا سويت نورمال. خلاص النيف تاعنا وسمحنا فيه تالمو اوني سوليدار. ولينا نجي اللي يجي يسبك، اللي يجي يتمسخر بك، اللي يجي يحرش بك في لاكار تاعك وانت تكمل وتخدم وتكمل ديريكتور دو غاردي سون فو دو توا وتكمل ويون مار فريمون. خلاص كما قال عمر فرحات جو لو سالي منها يون مار فريمون كرهنا. نزيد لكم تاني حاجه بدينا لا ميور سمعنا فوالا قال لك قلنا له اسمح لي سي المومون اوبورتون. C'est le moment ou jamais de changer la loi. Mais quel est le discours? Ça prend des années, ça prend des siècles, patati, nanana. Non, ça ne prend pas une année, ça prend... Il suffit d'une décision. L'obligation. Qu'est-ce qu'il redoute? Il redoute que non, l'obligation, les médecins n'iront pas dans ces zones. Mais les médecins généralistes ont un grand rôle. Les médecins généralistes, ils sont présents partout en Algérie, ils sont présents même au sud. Est-ce qu'il y a un service civil pour eux? Non. Maintenant, il y a un service civil, mais il n'y a pas de service civil pour que les médecins généralistes soient présents. Nous avons en Algérie une mentalité que la médecine, c'est que la spécialité. Je suis spécialiste, le médecin généraliste, c'est un médecin. Un médecin doit jouer une action, un pivot à la santé. Parce que le cas de tout appliquer le système de santé normal, mais on ne peut pas le point. Tu as garantir le luxe. Après le discours moyen, c'est le moment où jamais d'intervenir. 1h30 vers des discussions par-ci par-là, détourner l'attention vers le service militaire, vers des revendications. Mais c'est le dernier de nos soucis, les offres sociales. Les offres sociales. Je veux ma dignité, c'est Mohamed. ندخل في لي كوميسيون تاع لي زوف سوسيال ونضرب معاهم على القرعه وعلى نابورت. Avec tous mes respects, on veut notre dignité. Notre dignité là ضاعت. نحتاجوها. C'est le moment de la récupérer. C'est le moment de revaloriser le médecin. Il y en a marre. خلاص. ارحم باباكم.
petite roulée, 1h30, زاد نطق. Bon, docteur Yousfi, avec tous mes respects, le service civil nous concerne que nous. حنايا les médecins spécialistes, حنا l'unique représentant officiel تاع les médecins spécialistes. بون اسمح لي، ما حنا واش رانا نديرو في الطابله دوك نخلوكم نوضوا. ايه روح تا ريبريزونتي وحنا نوضوا. علاش واش رانا بصح واش رانا نديرو حنا في الطابله؟ انا غالطين اسمح لي. ايه تجيب لي بلي ان سانديكاليست معايا انا شكون هو لي ريفونديك؟ ما دخلنا في لي ريفونديكاسيون تاعهم. دخلنا في changement de statut تاع l'assistant au cours de l'exercice de son service civil. دخلنا في le passage vers le CDD, contrat à durée déterminée. Contrat à durée déterminée يضيع كاع حقكم parce que vous n'allez contrat à durée déterminée, vous n'allez pas être figuré في la fonction publique. ومن بعد كي ما توليش في la fonction publique تولي حكايه واحده اخرى. بدينا نحكوا على دي revendications générales. نحي لي ميدسان من لا فونكسيون بوبليك ولا ديروا اون فونكسيون بوبليك سبيسيال تاع لي ميدسان. هذه ما تخصنيش انا، واش دخلني انا في هذا الشيء؟ سي با مون بروبليم. انا البروبليم تاعي ماجور سي لو سيرفيس سيفيل، سي لا فورماسيون، c'est la sécurité, c'est les moyens, c'est le service national, c'est les revendications تاع les médecins dentistes, تاع les biologistes, تاع les pharmaceutiques, تاع les anatomistes, تاع sciences fondamentales, تاع les hématos. هادوما كاع هادوما les revendications اللي مولي انا. واش دخلني في هذوك لي كاع لي جينيراليتي هذوك؟ خليناهم لكم ليكم نتوما، راكم لي زونسي علينا. يعطيكم الصحه. جيبوا لنا هذوك نتكلوا عليكم، جيبوهم منا. دخلنا ضيعنا وقت كبير. انا بيرسونيلمون تقلقت كراف، كاع تقلقنا يعني. انا نشوف يا ناس فوالا نسحقش انا دي ديسكور باسي باغ لا. هامليك vous répondez على دو trucs. Réponse oui ou non. Est-ce que vous êtes d'accord باش نقولوا لي ريزيدون ils sont d'accord ولا vous n'êtes pas d'accord ونقطعوا لهم كاع لياس ونحقوا لهم نقول لهم ils ne sont pas d'accord. قولوا لنا oui ou non. La deuxième question, si vous répondez par oui, quelle est l'échéance? Est-ce que c'est une échéance دوكا تعطوها لنا؟ اسكو تعطوها لنا ا موين تيرم؟ اسكو تعطوها لنا ا لون تيرم؟ بوان ما تقعدش ديسكوتي معايا وتضيعونا في وقتنا. بون قلنا له بلي كاين مورانا 15000 ريزيدون خلاص راهم كرهوا خلاص يونا مار. كاع ماهمش كاع الناس ما بويكوتات دي ام اس باسكو باش تلعب، والناس ما راهيش دايره لا غراف باسكو ناويين يلعبوا. حنا نوتخ بلاص سي دوفون لي باسيون. انا ماذا بيا نرجع خدمتي نروح نكمل لا كونسلطاسيون تاعي ونبدا لي فيزيت ونبدا نيفولوي باسكو جو سوي ديستيني ا اكزيرسي. جو سوي ميدسان من الله غالب تالمو خلاص دعنا رانا ولينا نديرو في لي غراف ماشي اللي نحبوا لي غراف. دوكا اكطوالمون فو نو تروفي دي سوليوشن. مالوغوزمون كي ضعنا بدينا قلنا لهم خلاص دوكا نحكوا على اميليوراسيون. دوك هذيك نخلوكم دوك نعاودوا نرجعوا عليها من بعد باسكو ضيعتونا عليها ساعه ونص. نرجعوا لهذه دوكا معليش صح. نحكوا على اميليوراسيون دي كونديسيون دو سيرفيس باسكو السيرفيس سيفيل فا بيرسيستي ميم سي تنحي لوبليغاسيون دو سيرفيس. يا اخي تضرب على تنحي لوبليغاسيون دو سيرفيس سيفيل en même temps vu que le service civil va persister on va améliorer les conditions du service civil et travailler sur les mesures incitatives. نبداو. Qu'est-ce qui garantit mes droits? Le logement, il est garanti depuis dans la loi 84-10. من بكري il est garanti. كش ما واحد داه تحلل راح تجيب لي جيب دواماس يحبس قلبه راح يسقسي يدور البلدان اللي جامي يعرفهم في حياته واللي يعرفهم لي ديريكتور اللي جامي يهضر مع مين اللي يهضر معاهم. السلام عليكم بون راني ناوي نجي خدمت نتوما لوجمون دو فونكسيون عندكم اخي معليش لو كان سيني هكذا سواء ولا تجيحها ولا تلعبها حياتنا ولا تلعبها. جو سوي ميدسان سبيسياليست حقي اللي مضمون نروح ندير نسقسي عليه اسكو راه مضمون اسكو سي سعاده القياده راح يعطيه لي ولا لا. شوف تقصوا لي دو ماسي تقصوا لي راهم في السيرفيس سيفيل يحكوا لكم على لي سوفرونس اشاك فوا لي كود تيليفون يخير زعما فوالا البلاصه الفلانيه اون فان فون دان كوان فوالا سقسوا لي الديريكتور اسكو سيرفيس سيفيل ولا اسكو يفتح له بوست ديجا. بون بغاف كاسكي الغدوت ان ميدسان اون فوا يجيب لو دي ام اس تاعو باسكو على بالو بلي كاينه ميم سي هاوليك على بالو يقول لك نخير ما نسينيش البي في jusqu'à ce que je m'assure qu'il y a un logement. Ben malheureusement ما تسينيش بي في خو ما تلقاش اللوجمون واش راح دير؟ تدير ريكور
بصحتك عام تاع شوماج. هذا ما كان. بعد يعشي خايف عام شوماج نسيني ونكري. يهبل تهبل في مخك. من بعد الديريكتور حقار ماشي حقار، يعطيك لي مويان ما يعطيكش لي مويان. اسكو هكذا نقعدنا يا ناس، قعدنا في الذل 33 وحنا حاملين الذل. كيفاش انا نحلل شي ميدسان سبيسياليست؟ انا هو يحلل باش نجي ليه. انايا جو سوي اون بير يا سي محمد، نروح نقرا باش نداوي. جو سوف دي في، j'apporte le meilleur service qui puisse exister في الموند. Il n'y a pas un plus grand service que sauver des vies. Il n'y a pas un plus grand service. Il n'y a pas une valorisation de l'acte تاع الميدسان. كيفاش انت تقدر تيماجيني un chirurgien par exemple qui va opérer durant une garde 6 ou les 7 malades ou les sauver لهم حياتهم. Une gynéco qui fait 15 césariennes par garde. 15 يا ربي 15. ومن بعد après شحال يعطي لها 2800 دينار تاع لا غارد. ميرسي والله. وشنو وما يدخلوها من على عام ولا جو سي با ولا بالتحلال. alors que انت روح تجيب جو سي با انا n'importe يعني avec tous mes respects pour les travailleurs. Je respecte les travailleurs, je respecte l'électricien, je respecte tous les gens qui apportent quelque chose في هذا البلاد. نستعرف بهم ولا جو ريسبكت. مي سمحوا لي يبقى روحوا ينسى، روحوا جيبوا مثلا وحده تصور لكم في عرسكم. خلاص عندك عرس، يطير صواره باش تشوفي شحال تحسب لك. 4 ملايين من العرس. روح يجيبي دي جي لعرسك، روح شحال يحسب لك الاخر؟ يحسبها لك ب2 ملايين ولا ما على باليش. انا جبت باش مونطي لي بارابول في نص ساعه مونطيها لي ب 450 الف. رحت تجيب نيمبورت كوا هنايا يمونطي لك نيمبورت كوا، يجي يخدم لك اون انستالاسيون تاع غاز ولا اون انستالاسيون تاع الاخر يخبطك بالملايين. انت تو سوف دي في مصباح العشيه سهران. وشنو خدمه الليل؟ ماشي خدمه النهار، خدمه الليل ما ترقدش. خدمه الليل ما ترقدش باش يحسبها لك كيما يحب 2800 ومازيد ما تشوفهاش. هو يتقلش عليه، يتكبر عليك باش يعطيك حقك. ولاو هادوما ولاو خلاص ولينا حنا بالنسبه لهم كلاب ما نسوى والو. حاشاكم. خلاص ما بقى لو موان دو ريسبي تاع الميدسان. خلاص يونا مار فريمون ولينا اسو بوين مارجيناليزي. تروح تخدم غوكور يخبطك بغوكور تاع عام، تخاف ومن بعد لا ماجوريتي اكسبت دون دي كونديسيون. يقول لك معليش انا سيرفيسي فين فوت وبطاطي ناناني. شي فوت بعد ابخي ولا كوشمار ديسك مع لا كومباين دو دينيغرومون دو ميدسان ولا لي ميديا ولا اللي يجي يحرش بالميدسان، اللي يجي يسبو، اللي يجي يعيط عليه. تروح tu ne sers à rien. اذا كنت نيمبورت كال ترافاي تاعك كنت غاسترو ما يعطيك فيبروسكوب. كذا كنت شيروجيان ما كاش بلوك، ما كاش بيرسونيل، ما كاش معك ريانيماتور، ما كاش معك انستيزيست، ما كاش معك انسترومونتيست، ما كان معك والو. tu sers à rien. Bon كاين quelques médecins ça les arrange les bras cassés. Bon انا sincèrement على بالي la majorité تاع les médecins c'est des travailleurs, c'est des bosseurs, c'est des gens حابين ils apportent quelque chose. C'est pas des bras cassés. Ils veulent servir à quelque chose parce que on fait parmi les plus beaux métiers du monde, si ce n'est le plus beau. Donc on travaille vers la revalorisation du médecin. قلنا لهم بلي فوالا حنا كي نروحوا حقوقنا كاع ضايعين. ما نمنوكمش هذوك لي ديسكور تاعكم on va vous garantir. ما تقدروا تغارونتي والو. on veut un contrat يسينيه دي اس بي ويسينيه الديريكتور. في الكونترا واش كاين؟ ها واش مكتوب فيه باللي l'établissement va s'assurer de notre protection, va s'assurer de nous donner un logement avec les critères complets, liste قد الدنيا كاع les critères تاع اللوجمون. à défaut اذا ما كاش هذا لو لوجمون مeublé individuel obligatoire automatique, attendez une prime de location, d'où la présence du ministère des Finances, et aussi qui nous garantit un plateau technique et un personnel adéquat à chaque spécialité. كل spécialité عندها un personnel, عندها le truc qui اللي يساعدها في خدمتها. Donc هادوما les gens qui sont vers les contrats, voilà. Donc ce qui est important في les contrats c'est que باش يكون فيها قلنا لهم les cahiers de charges et tout ça. Bon, c'est un travail collectif. Je salue tous les membres du bureau national. Ils ont fait un très grand effort. كامل
باش ماشي بون راني نهضر في اللايف باش نقول لكم خدمتي ماهيش خدمتي وحدي. loin de là, c'est le travail de tout le monde, c'est le travail de tout le monde. نبداو بكاع الاخر، نبداو بدكتور اقبال لو ريبريزونطون تاع وهران، دكتور مغراوي لو ريبريزونطون تاع تلمسان، دكتور نادي لو ريبريزونطون تاع سيدي بلعباس، عندك دكتور نايلي لو ريبريزونطون تاع بليده، موا اي زهيره اي حجاب لي ريبريزونطون دالجي، دكتور نهلي لو ريبريزونطون تيزي باش تعرفوهم، دكتور سوالي ريبريزونطون تاع سطيف، دكتور بولعتروس ريبريزونطون تاع النابا، يا حديبي ريبريزونطون تاع قسنطينه، يا هشام قرفي ريبريزونطون de Batna. C'est un travail collectif où chacun de nous il s'est entouré d'un groupe de résidents. عاونوهم. C'est un travail collectif. On a personne n'a le mérite de monter le travail وحده. C'est tout. Alhamdoulilah. Pour une fois, on a fait un travail. C'est toutes les facultés de l'Algérie qui se sont unies. يد وحده، كلمه وحده. Le résident partout وين يروح كيف نمشيو في برا مش راح تخزر في هذا تقول هذا وهراني ولا هذا الجيروا ولا هذا. حنا كاع كيف ما تعقلناش، سي با اكري هنايا الولايه تاعنا فيها جبهتنا. سي حنا اون اي توس دي ميدسان، اون اي توس دي ريزيدون. سي لو مومون كون درا ريستي اوني سوليدير. toutes les branches، médecins، pharmaciens، chirurgie dentaire، رانا كاع خاوه، كاع خواتاتنا، كاع خواتنا، كاع كيف. on a tous des revendications. اللي عنده revendication راه الباب محلول. رانا اي حاسبوني بنابورت كي يقول لك ما استقبلناش لا بلاتفورم تاعو. on a reçu toutes les plateformes de revendication de chacun de tout le monde. كاع عطاهم لنا on les a toutes intégrées dans الاخر. dans quelques jours راح تلحقكم la plateforme avec les propositions. c'est une plateforme jusqu'à ce jour فيها 65 pages détaillées راح تلحقكم ان شاء الله. bon le problème اللي راح نكونوا في الاخر c'est que on a exigé un contrat. فيه un plateau. suffit pas de nous dire plateau technique, je sais pas, des trucs vagues. non. chaque spécialité a un plateau technique تاعها. et ben qu'est-ce qu'ils ont dit? mais اسمح لنا. non, on peut pas garantir les moyens partout. ah bon, vous garantissez des médecins partout معليش, mais les moyens non. les médecins et les moyens يمشوا كيف de pair. Un médecin sans moyens, c'est un médecin inefficace. Point. Il ne sert à rien. À part quelques trucs vagues, mais je sais pas, un cardiologue sans ECG, sans échographie, qu'est-ce qu'il peut faire? Un radiologue sans échographie, sans scanner. Wesh, un laser fait rien. C'est un superman, c'est un superman. C'est pas un superman. Non. C'est pas un superman. Donc, c'est les pouvoirs, les pouvoirs. La médecine, si elle a bien évolué, si la médecine, on le reconnaît tous, c'est grâce à la technologie. On a une grosse part d'évolution de la médecine. Bon, le contrat qui est là, qu'on ne peut pas garantir, c'est le seul moyen. Voilà. Et les contrats, ils sont bien les pays du monde. Comme le docteur Iqbal nous a ramené des exemples des contrats تاع السعوديه تاع قطر تاع الاخر قريناهم ولي زاناليزي ensemble. on a travaillé ensemble avec les contrats avec الاخرين. شفناهم باللي les contrats c'est partout في الموند. le travail c'est par contrat parce que uniquement le contrat qui garantit les droits تاعك. خلينا après on a parlé d'autres choses. ما خلاوناش même pas نافونسي. لحقنا تماك هضرنا باف طاطني دوز سوايع وحنا ندونا نهضروا. هضرنا في كلش صاف ريبونس. لي دو ريبونس اللي حكيت لكم عليهم ما سمعناهمش. وي او نو اي ليشيونس هذه ما سمعناهاش. ما تقال لك حنا تاني مورانا دي ديسيدور. انتوما موراكم 15000 ريزيدون, حنا مورانا دي ديسيدور. دونك اون فاس دو نو اون با ديسيدور. صح. ومن بعد اون بليس لا ميور استعرفوا كاريمون. قال لك بون اي فو ايطالي مي حنا ما نعرفوش لي ريفونديكاسيون تاعكم. قرينا عليها في الجورنال. بون جاي ريونيون اون فاس دو نو قاري على لي ريفونديكاسيون تاعنا في الجرانن. تقعد بيا دوكا هذاك عندنا بيرسون كاع تقلقنا كاع خرجنا ما فهمنا والو. كيفاش انا اون فاس دو موا الناس كاع قرات في الجورنال لي ريفونديكاسيون تاعنا تما كاع الناس جات نيغوسي معايا انا. لا ريفونديكاسيون ما يحقكمش. vous n'avez pas été briefé, vous ne connaissez pas nos revendications, vous ne connaissez pas les détails تاع لي بروبوزيسيون تاعنا اللي قعدنا سهرنا الليالي توس انصومبل. مانيش نحكي ماشي عليا مانيش وحدي. صارنا كاع لو جروب تاع لي ديليغي يعطيهم الصحه كاع سهرنا
ليل ونهار pour analyser mot par mot ce qui était écrit dans les documents. Chacun avec ses particularités, chacun a les particularités, affinités théoriques, voilà. À dire, donc on n'a pas eu de réponse réellement. On a voulu à maintes reprises, parce que تخلنا في الساعة الأولى اللي حكيت لكم عليها, dès que c'est l'oula, on ne veut pas d'intermédiaire, et deuxièmement, ils ont voulu nous diviser en sous-commissions. C'est-à-dire, 2-3 résidents, la force تاعنا نفهمكم, c'est 12 personnes. واحد ما يغلط. نتفبلي أنا يقوموني الاخرين يسقموني الاخرين اسمع حل عينك نفبلي با هكذا حنا لا فورس تاعنا سي 12 بيرسون 12 représentants de faculté تاع كاع الجيري كاش تقسمني انا 2 3 جو سي با تلقى روحك وحدك اون فاس دو توا 20 يحطوك سو كوميسيون تكون تا 2 ولا 3 représentants اون فاس دو توا يحطوا لك 20 اكسبير 20 واحد طاطاتي يدخلوك في لي ديتاي هكذا لا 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 حتى تلقى روحك ضعت ما او بليس دو سا لافاج سيرفو حتى تلقى روحك ما فاهم والو تخرج ما على بالكش كاع واش راك تحكي بالك تبعد كاع على لا ريفونديكاسيون تنساها دونك سي بور سا اون با فولي حنا قلنا ولا وليكسبيريونس 2011 سي لا ميم شوز لي سو كوميسيون فشلت ما جابت والو قعدوا سو كوميسيون يتلاقاو برا هذاك ما على بالو بهذا الاخر واش افونسا في الدوسي تاع سيرفيس سيفيل ما على بالوش واحد ما افونسي في لي فينانس واحد في الدوسي بيداغوجيك واحد غارق في الدوسي تاع ستاتيو تاع ريزيدون كل واحد غارق مع جماعه ما على بالهمش ديسكوتي بصح انت كي ما طاسيتيش غيونيون ماشي كيف ما طاسيتيها شوف اون سي ايطالي قلنا شوف يو نا مار vous n'êtes pas des gens décideurs. Malgré, il y a une bonne volonté de beaucoup. Yani, je salue, il y a des profs et tout ça. Voilà, ils ont fait de beaux discours et tout. On a là, vous n'êtes pas des gens décideurs, il n'y a pas de souci. On va نجمعوا les revendications, les propositions dans un seul document. Les revendications les spécialités, les revendications principales qui concernent tous les résidents, avec les particularités de chaque spécialité, il n'y a aucun souci. N'intégrons dans un document. Attendez les emails تاعكم تلاقينا هذاك le soir on a fait le document يعطيهم صحة les gens qui ont contribué à ce montage تاع document كان رجال الخفاء يعني كما يقولوا c'est des gens qui ont travaillé beaucoup qui bossent qui ont tous les mérites تمونت هذا document تبعت لهم كاع في les emails on a reçu le PV en même temps c'était un PV كما راكم قاريينو réunion ما فيها والو قال لك discussion fructueuse rien au travail, la discussion. On n'est pas là pour discuter. Même si la discussion elle est fructueuse, si les fruits c'est quoi? Les fruits c'est les revendications. On ne peut pas qualifier une discussion de fructueuse si on n'a pas nos revendications. Je m'excuse. نبعتنا لهم. احنا de préférence قلنا لهم غدوة من داك نبداو الخدمة. Donc les délégués ont insisté sur cela. قال لك non parce que le temps راح تدي les gens les décédés وحنا نقراوها باتاتي نانا pas de souci عطاونا rendez-vous mercredi on a insisté que mercredi لازم تكون une réunion de travail نجي نسمعوا les réponses et l'échéance باش نديروا une feuille de route كما قلتوا point barre. Je signale aussi que هم جاو des gens خاوتنا مع النابة مقلعين في التران كانوا ماشيين في التران جو سي با وين ليسونسيال حبسوهم كلك اوفيسي دو بوليس avec tout mon respect pour la police ماشي كامل ماشي ناس منها جي كاين دي جون من لا بوليس مخاوتنا وحبابنا en tout cas ils ont été vérifiés معاهم لقاهم des étudiants en médecine bon des résidents لقاهم des résidents هبطوهم من التران ودوكا راهم هبطوهم من التران وراهم مليوحين فوالا دونك هادو راني نقول لكم لي جون تاع النابه يعطيهم الصحه مساكن ديجا شقوه كبيره باش تجمع النابه وباش يدخل في التران يهبطوك ويرموك في وسط الليالي سي انكومبريهنسيبل اي جو سينيال لا بريزونس دو كالك بوليسيي كيما لا غار دو تران تاع اغا اكطوالمون هم لحقونا دي فوتو مصورين يا كالك بوليسيي كيما لا غار دو تران تاع اغا on comprend pas leur vraiment un comité d'accueil pour les résidents là هم جايين حنا on est des gens pacifiques on est des gens civilisés حنا مواطنين جزائريين وتهمنا بلادنا وعزيز علينا بلادنا ونحبوها بزاف ونتهم ولا ستابيليتي تاع بلادنا تهمنا بزاف مي نحبو نو droit
نسحقوا nos droits. D'accord. La ponction de salaire, نحكوا معاه نقولوا سمح لنا elle est illégale. On veut une explication à la ponction de salaire qui était prévue apparemment depuis le 10 janvier. أنا قريت في الدوكيومون que مكتوب فيه le 10 janvier. Voilà. On veut des explications. C'est une mesure illégale. On aimerait bien avoir des explications en face de nous. En tout cas, حنايا واش الحاجة le message là يقولوا عليه les résidents ما راناش خايفين. Ou c'est le moment opportun de changer les choses. On est une génération des gens alhamdoulilah مثقفين, des gens عارفين l'importance cruciale de ces moments اللي نجوزو فيهم. qu'on est tous unis من باتنا حتى تلمسان من الحدود حتى الحدود. Tous les médecins sont unis, ماشي uniquement les résidents. On a le soutien de beaucoup de nos profs, on a le soutien des maîtres assistants, même s'ils nous soutiennent par message ou يعطيهم الصحة, des généralistes, de tout le monde يعطيهم الصحة, ils nous soutiennent. N'importe quelle contribution, même si يقول لي بك هكذا يعطيكم صحة وعندكم الحق, يعطيه الصحة ديجا, هذه سي حاجة كبيرة, حاجة كبيرة. ليسونسيال ماهوش يعارضك, ماهوش واقف لك في الطريق. quelques-uns دوك بينهم وبين مولاهم ils veulent pas que nous ayons nos droits. Je m'excuse, on n'a pas besoin d'un discours moralisateur, on n'a pas besoin d'un discours paternel. On est adulte, نعرفوا صلاحنا, on veut حنا تاني du bien pour بلادنا, on veut du bien pour nos patients et on veut avoir nos droits. حنايا on aura beaucoup de choses à raconter, Inch'Allah يداو لينا des profs à nos résidents, et on aura beaucoup de choses à raconter à nos enfants, Inch'Allah يكونوا عندنا دراري. On aura beaucoup de choses à raconter aux générations à venir. Inch'Allah, هاد la génération des exploits, هاد la génération, parce que la décadence لحقت vraiment خلاص للفond تاع الفond تاع la santé en Algérie. Inch'Allah, on va remonter, même si de si peu, on va réorienter vers le haut la pente. Inch'Allah, on aura des résultats. Surtout, soyez nombreux, Inch'Allah, à Alger, cité de Mustafa. Montrez que vous êtes des gens civilisés. Montrez que vous êtes des Algériens, qu'on est des citoyens, وحقنا نجيبوه وحنا نبقاو هنا في بلادنا ونخدموا بلا دينيتي ونخدموا بالعز. والميدسان يتقيم هنا في الجيري نجيب حقي, هنا في الجيري نولي عندي قيمة, هنا في الجيري نولي إيفيكاس. وما كان لاه تروح ديروا بينا في كالكشان, تروحوا ديروا بينا دي reportages ou je sais pas n'importe quoi وتجرموا فينا وتحكوا علينا comme si on est des criminels. Je vous défie تخدموا 1% واش دار الميدسان. Je vous défie جود تديروا 1% واش رانا نسوفريو حنا في لي غارد تاعنا, واش رانا نقابلوا, واش رانا نكملوا نمدوا malgré on reçoit des menaces, on reçoit des insultes, on reçoit الاخر وحنا نمدوا الخير, حنا نمدوا du bien, حنا نمدوا نقابلوا ونكملوا نمدوا ونكملوا وما حاجه ما تحبسنا. حنا on est des gens bien éduqués, ربونا والدينا, ما راناش des gens ماشي متربيين ولا des gens عندهم نوايا سيئه. Mercredi inchallah, on veut des réponses, on veut une feuille de route bien établie. Le thème تاع mercredi ce sera le service civil. ماشي زعما رانا ناسين, انا لا فورماسيون تاع لي ريزيدون تهمنا. quelques-uns يقول لك نو عملتي غير سيرفيس سيفيل, نو لا فورماسيون تهمنا. سيرفيس ناسيونال انا موجدين اون لتر, قال لك عطونا اون لتر, حنا نترانسميتيوها مينيستير دو لا ديفونس نعطوها لكم. surtout que les gens راهم يسوفريو دوكا. actuellement les gens راهم en position d'insoumission forcée. J'ai plus de 30 ans, عندي un certificat de scolarité, j'ai comment justifier et régulariser ma situation vis-à-vis du service national. On me refuse. 10 سنين on a justifié le plus normal du monde ma situation. Aujourd'hui, on me refuse. Sous quel prétexte? Sous quel prétexte ترجعني insoumis du jour au lendemain alors que j'ai de quoi régulariser ma situation? علاش cette discrimination? علاش le médecin algérien là يدير قاعد الخير واللي راه يجيب كاع الخير في الجيري, علاش فو ديروا له هكا؟ علاش هادو هما لي كيسيون اللي انا نبوزيو فيهم. واش درنا لكم on n'est pas des citoyens algériens. ben نقول لكم
بعد الشر لا قدر الله حنا الاولين نمدوا دمنا ونمدوا حياتنا باش نديفونديو على بلادنا. بيرسون n'a le droit d'émettre des doutes. نحبوا بلادنا وعزيز علينا. دونك on veut pas de ça. وما نسيناش لي ريفونديكاسيون تاع اشاك فوا ميدسان دونتيست و نو نو نو، ما نسيناكمش، ما نسينا لي بيولوجيست، ما نسينا حتى واحد. فو ريفونديكاسيون راهم امانه على رقبتنا، وحنا نبلغوا الامانه. ما تخلقوش كاع روحتكم، ما عندنا حتى مصلحه ننساوكم. ماشي حنا نساو كي تقولوا لنا لو سميك تاعنا هاوليك، حنا ما نحبسوش لاكراف حتى نجيبوا لو سميك تاعكم. كيما وقفتوا معنا حنا نوقفوا معكم. دونك با بان تخافوا، نوقفوا يد وحده. غدوه ان شاء الله كونوا nombreux, كونوا très nombreux. Inch'Allah, on nous donnera une belle image du médecin algérien. Inch'Allah, mercredi, vous aurez des réponses et c'est vous qui allez décider. تسمعوا نعطوكم واش سمعنا، نلحقوا لكم نبلغوا لكم ميساج كيما جانا كيما نعقوا لكم، وان شاء الله on sera à la hauteur. ويعطيكم الصحة كامل وبقاو على خير.